Bello a tutti buoni sono Marci e benvenuti in questo nuovo video delle Lucky Race della domenica Oggi sono in compagna di Eren e Tina No aspetta Ci sono solo io Marci Dov'è Eren? L'ho mangiato Ma come l'hai mangiato? Avevo fame Ah, quindi Eren non c'è, non parteciperà a questo video? No Ah, va bene, iniziamo Comunque ragazzi, a parte gli scherzi Oggi Eren non siamo riusciti a trovarci Quindi ho detto, provo a fare questa mappa che è da due Che sembra davvero bellissima E niente, l'ho scaricata e facciamo con Tina Poi settimana prossima la farò solo con Eren, magari Allora, qua abbiamo Presto start countdown, vediamo Sbam Funziona? Sì, che bello, ci danno sia il piccone Sì, ma non funziona Che... Tre, vai Due Ma tre dove? Uno Ah, adesso l'ho visto Ma che cazzo? Tre, due Non c'è l'uno Ma a me è già partito, vabbè È già partito, abitava Go No, dai, levalo sto coso Sono già morta Dai, ma è tu Sono sponato fuori Tina, sono sponato fuori Aiuto Ci sono fuori No, aiuto Aiuto Allora, allora Allora Io vado avanti Certo, pure noi Io vado avanti Io vado... Oh, oh, oh Oh, figo Madonna Ma che roba Mamma mia, sto volando Tina Sto volando No, Marci, ma scusa No Ma che vuol dire? Cosa che vuol dire? Ma sei una merda Ma perché sono una merda? Io spono fuori No, perché... Oh, cacchio No, Tina Sai che se quello lì Sono TNT Siamo finiti Sono TNT? Ah, ma sotto c'è il niente Ok, perfetto Ma come? Sberabam Guarda come sto E qua che cosa faccio? Facciamo una cosa del genere Ok, e ok Cos'è? Cosa ti è voluto fuori? No, raga Oh, mi sono salvato Che save! Che save! Tina Dopo, guarda il mio coso Che save che ho fatto Madonna No, non ti guardo C'è una spada Lucky sword Vengo a ucciderti Vengo a ucciderti subito Attento, sono indietrissimo Fa niente, però Voglio di ucciderti Ok Quindi faccio Tina, perché? Dai, fai schifo Ciao, Tina Guarda, oh Ciao Sai che è proprio un puzzi? Eh, lo so Mi sono fatto la doccia stamattina Ma c'è un caldo qua Quindi devo Guarda come volo Guarda come volo Maton Mamma mia No, no, no Raga, solo positivi Sto trovando No, no, il guardia No No, no, no No, fuoco no Fuoco no Fuoco no esci, Marci Fuoco no esci Eh, ciao Sei morta? No, sai quella cosa simpatica Che ti chiude nell'ossidiana Eh, cazzo Anche a me è successo Non hai fatto Sei slashkillata Ma stai cittando Stai No, il guardia No, perché? Il guardia Eh, ciao Siamo dalla merda Mi ributto giù Slashkill Tina, guarda che ti vengo a uccidere con l'arco adesso Dove sei? Tina, vieni qua Tina Tina, ti vedo che sei nella mia isola Nella mia lingua Ma sai, ma io spawno da te Metterti lo spawnpaint è troppo mainstream, vero? No Sai quanto tempo avrei perso No, basta, tieniti Tina Dio Andai Tanto qua Da lì sotto Porco due Tina, io ti slashkillo adesso Ma che vuoi della mia vita? Dove sei? Dove spawni? Vieni qua Vieni qua Tina, fermati Tina, devi fermarti No, no, me ne frega niente Ti ammazzo Ma lascia in pace Io ti ammazzo, Tina Ma perché mi vieni ammazzare? Perché No, raga No, raga No, Tina, tu non puoi capire cosa ho fatto Non puoi capire cosa ho fatto Ma tu lo sai Ma tu lo sai che io ho fatto tipo 3 metri In 20 minuti Cioè, pazzesco Dove sei, tra te? Hai già passato la casa? No, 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 no Sì, muori, muori Muoreci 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 Oh, muoreci Io mi sarei qua Però non ho fatto tutto Infatti, guarda un po' Eh Sapevo io Sapevo io No, marci Ho distrutto la leva Che attiva il lucky block gigante E mo Eh, devi attivarlo per forza, Tina In qualche modo Posso Eh, in qualche modo Devi farlo, Tina Non posso farlo Ti prendi un bottone Ti prendi un bottone Ci sono quelli che ci sono dentro la Guarda, c'è, Tina Il bottone c'è Ecco dentro Eh, no, però basta distruggere il lucky block In effetti Ora ci penso Oh, no Here we need Oh, va bene Qua c'è un arco con delle frecce Che userò contro di te Giusto Giusto Mamma, io non lo trovo così Giusto Ma, tu dove sei Ma, Tina, dove cazzo sei? Eh, sono morta Ah, sei morta Ma lei ha preso il checkpoint? Quale checkpoint, scusa? C'è un checkpoint a due lucky block dopo di te Ma dove? Eh, Tina Guarda Ma dove, scusa? Ops Ciao Ma dove, Marci? È per terra Tommy Ma per terra dove? E ti uccido Ah, questo? Oh, grande Ma, ce l'ha scritto che aveva Infinity Verda Ti devo killare in qualche modo No, TNT Tina scappa Nooo Altrimenti sono spawnata morta Cosa che bisogna fare qua dentro? Cos'è? Aspetta, sono le quattro Devo pubblicare il video, Marci Eh, sono fermo, dai Sono fermo No, non è vero Non ci credo Cosa? Non ci credi? Non ci credo che sei fermo Mi stavo fermando? Io sto andando avanti Ma sei una grandissima trottola Ma fai schifo No, killer bunny Tina, fai schifo, fai Io spero che tu muoia E cavolo, però devo pubblicarlo il video Eh, pubblicalo Vai, fallo Fallo No, dai, fermati No, non mi fermo Tu non ti sei fermata Dai, Marci Ciao, Tina Vabbè, non ho messo Vabbè Faccio lo sleale Lei non schifo, guarda Dai, se vuoi mi fermo Ragazzi, siamo tornati E Tina ha scoperto adesso Che ci sarà qualcosa Un deathmatch finale Ma io non lo sapevo, scusa E non ho preso neanche una roba Ti ho appena dato E anche io non ho preso i pantaloni No, raga Ma no, non vale No, raga Io non sono d'accordo su sta cosa E non fa niente, cioè Allora, praticamente ti spiego come funzionerà Allora Dove devo andare? Ma io dove devo andare di qua Allora, praticamente La vittoria della lane Ti darà un punto La vittoria degli epic fail Te ne darà un altro Ma questi sono gli epic fail? Sono quante volte muori, semplicemente E la vittoria degli controcolti Ne ha un altro punto Quindi se io vinco Però perdo con epic fail Le cose Però vinco nel deathmatch E io ho vinto Ma non è giusto? E fa niente Ma adesso me devi dire Ma basta! Ma non è possibile però, eh Ma tu le dici a metà gara le regole Eh, lo so Scusami, Tina Non ci posso fare niente Insomma No, guarda che Io secondo me Quindi io secondo me Io secondo me Sono d'accordo su quello che ho detto Tu cerca di fare il possibile No, raga Quella TNT lì Che cosa ci fa lì? Fatemi capire un attimo, eh Cioè, scusatemi 30 secondi Non sai, vorrei dire Dai, ma ancora Ma basta Ok, l'ho buttato giù Il coso lì Va bene Raga, sto volando No Non stanca di fare slash kill Il pozzo No, no No Poi sbaglio sempre Raga, io sto pozzo qui Non lo posso attivare, mi sa Ci vediamo Eh, devi Eh, non l'hai attivato Te l'altro cosa Cazzo mia frega Scusami, eh Chi ce l'ha detto? T'ho visto, Tina Non sono scemo Sei un bugiardo Ah, no L'ho attivato L'ho attivato Scialo Basta che ho fatto partire Porco È qua No, raga Che save E come faccio a salire? Come faccio a salire? No Tina Mi immagino Ma c'è un spazio, va Tina Tu non so che cosa ho combinato Se lo faccio davvero muoro Anche se sto prendendo un sacco di tempo A fare sta cacata qua Ok, tre blocchi No, no Il guardia Uno, due, tre Dai Dammi sto blocco Dammi sto blocco qua Ok Raga, mi sono Ma tu dove sei? Sei già scesa? Non lo so Non lo so dove sto Sei scesa? Cosa è questo? No La spada della morte Attenzione raga Questa è pesantissima È la hero sword Ho vinto Il deathmatch l'ho vinto Dalmeno quella Ma io non sono neanche arrivata Ma come hai jumping Dai, ma troppe cose negative Mi capitano Pure? Ah, sei tu un coglione Non muori Perché non stai morendo? Sono sopravvissuta Oh Merda Vieni da che ti ammazzo No, devo andare da un'altra parte Ti va bene che devo andare da un'altra parte Se non eri morta Morta Ma io qui che devo fare adesso? Cioè, fatemi capire un attimo No, il guardia No, Marci Dai, ti prego Io guardo Sono un attimino più difficile Io non ho blocchi per arrivare lì Ok, ma se io spacco Perché c'è un up pressure? Cos'è? No, raga E mo che faccio? No, sono nella merda Io Tina Vabbè, ciao Marci Tina, sono nella merda Dove vuoi? Dalla mia vita Sono nella merda Non ho Non posso arrivare Eh, meno male che sei burappata Ma scusa Marci Ma io c'ho il guardiano lì Ma come faccio? Dai Tina, ti fidi di me Io sono più nella merda di te Sì, sì, sicuro Guarda, basta che guardi Basta che mi guardi cosa sto facendo Sì, vabbè Ma è Per te è meglio Ma meglio cosa? Ma sì Ma io c'ho il guardiano lì Non riuscirò mai a spaccare più blocchi Ok, ok, raga Ci sono, ci sono Ma fai Fai peaceful Scusami Jump into the dream Cos'è? No, l'acqua è qua Oh, l'ho fatto Tina, l'acqua guarda che non è drittissima È tipo sul lato Ma io volevo darti un consiglio No, mi stai sulle palle Ho ucciso il killer Sbanni Sbanni Ok Tina, io mi stai No, no, no Ho vinto per Ancora Basta Aiuto Aiuto Non c'è un caso blocco Positivo Negativo Non mi affa Ancuno va Guardi come faccio qua Scusami Oh Ciao Oh, c'è Faccio un blocco alla volta Ormai io Marci Cosa ti devo dire? Sì Io sono morto davanti al traguardo Sì, ma io faccio un blocco alla volta Dove sei Tina? Vieni qua Lasciami in pace, guarda Mi odi Ne, tantissimo Dai, però puoi ancora vincere la classifica Epic Fails Stai zitto, mi fai solo schifo Più morti fai, più vinci, ovviamente Mi fai solo schifo Eh, va bene Guarda cosa c'è là sotto Mi fa vedere Sono curioso di vedere Riesco a passare Sto male Dov'è l'acqua? No, no, no Dov'era l'acqua? Non si vede Nell'angolo Sto male Sto malissimo Adesso non la becco più Ti vuoi vedere No, l'ho preso Ok Ma non si vede? È buio È buio E che puoi fare qualcosa Ok La mettiamo alla scala Ma mettilo te, scusa Ma mi spieghi perché devo fare io cose che potrei Che l'ho ucciso Che è successo? Eh no, c'era un bomber Ok, ma tu sei arrivata in finale? No A me mancano ancora 20 lucky block da spaccare Ok Ok Mi sa che ho vinto, Tina No Il lucky block finale gigante no, però Eh Eh, qua Luca si intoppi Ok No, Bob No, Bob e Killer Bunny, però che combo Vabbè, devo morire Tina, io non posso vincere Marci, io Veramente No Cioè, non esiste che faccio due Lack Bene, raga Fare così Ho vinto, Tina Ho vinto Eh, bravo Un applauso Eh sì, se puoi sì No, non te lo faccio Brutto pezzo di Tetta Tetta Ok, dammi qua la redstone Ridammi sto repeater Perché non va niente Allora, qua Cosa c'è scritto? Mi fai vedere cosa c'è Ma cos'è? Ma dai, ma non posso passare di qui No, Marci Tino, tranquilla Tanto ho vinto Siamo 1-1 Ma non arrivò niente alla fine Tu hai vinto gli Epic Face Vabbè, che gara Sì, adesso facciamo così In corso Diciamo che chi ne ha fatto di più vince Ma tu dove sei? Ma ancora arrivare Cosa finale Tutto devo fare No, sono arrivata Ma Cazzo di Marci Però fai proprio schifo Guarda, vai via Ti aiuto Ti aiuto a spaccare i Lucky Block Ti ho spaccato un po' di roba Dai, Tina Su Fai schifo, levati Ah, ma qua si può passare Bella Ho vinto Però io ho spaccato i tutti Dai, tutte le spaccate Dai, su Siamo 1-1 Dobbiamo andare al Deathmatch finale Il True Light Dove dobbiamo andare? Ma cos'è che è tutto distrutto qui alla fine? Purtroppo è successo Cosa che non doveva succedere Però è successo Quindi Mi sa che la race finisce qua 1-1 è finita Ma come? Sì, hai vinto per gli Epic Fail Ma cosa stai dicendo? Cerchiamo di capire come far partire Sti Lucky Block schifosi, va? Ma secondo me i Lucky Block Non sono attivi nel serve Oh no? Ho vinto Ma come Gen? Chi è Gen? Scusa Sono io, credo Gen Facciamo summonare l'Ender Dragon Sono morta Ah, ma qua c'è Sono andata nel land Sono andata nel land Ragazzi per questa race è tutto Ci vediamo nella prossima race È finita 1-1 Stranamente Non si sa come Ma Martina è deciso di tenere il pareggio Diteci voi nei commenti Se siete d'accordo con questo pareggio Da, ma c'è tutto Questa la può facciare proprio cacare Io non ho capito niente Non so, però è bella Ciao ciao Ma c'è l'Ender Dragon, eh? Sì, ciao però Uccidiamolo Ciao Ma io lo voglio uccidere Uccidilo da sola Sì, in creativa lo uccidiamo Ovvio Vabbè, uccidiamolo in creativa È ucciso Sì L'abbiamo ucciso Tante esperienze Grazie Sì, più un'esperienza È un bel video Ciao a tutti Ma duramela d'orre Ciao Ciao No, ciao Ciao, ciao Grazie Ciao, ciao